twakoze iganiro vyinjiro bica kuri Indundi TV reka ndabaramutse nongere kandi ndabaye kaze bivanye naho muhereye muri kana kanya nkuko mubizi rero Indundi TV twama tubahereza amakuru ashushe y'ingene imigwi iba yatsindanye muri Primus League ndetse tukanabereka n'ibitsindo n'umusi rero tuza kubereka ibitsindo vyinjiye ku ndwi igira 10 aho ku kibuga urunani umugwi wa Burundi Sport Dynamique wasinze umugwi wa Interstar ibitsindo bitatu vyose kuri bibiri ibitsindo vy'umugwi wa Burundi Sport Dynamique vyinjijwe n'uwitwa Maja Junior ku munota wa 15 mu gihe ibitsindo bibiri vyinjijwa n'uwitwa Mvuye kure Barwani igitsindo kimwe yacinjije ku munota wa 17 ikindi gitsindo acinziza ku munota wa 46 ariko ku rundi ruhande ku mugwi wa Interstar ibitsindo bibiri vyinjijwe n'uwitwa Deste Maniriho ku munota wa 39 igitsindo ca kabiri cinjijwe n'uwitwa Rajabu na Karutimana ku munota wa 53 reka dukurikiye ingene ibitsindo byinjiye hama duce tugaruka turabe urundi rukino. Ije n'ibitsindo vyinjiye rero mu rukino rwahuje umugwi wa Burundi Sport Dynamique hamwe n'umugwi wa Interstar ne rwari urukino rw'indwi igira 10 urundi rukino rero rwahuje umugwi wa Rukinzo Football Club equipe y'igipolisi cy'u Burundi n'urukino rwahuje Rukinzo Football Club n'umugwi wa Bujumbura City aho umugwi wa Rukinzo Football Club wasinze umugwi wa Bujumbura City ibitsindo bibiri kuri kimwe igitsindo cy'umugwi wa ibitsindo bibiri vy'umugwi wa Rukinzo Football Club byinjijwe n'uwitwa Rugumandiye Iva uyu n'umunyegori yagera atera penalty irinjira hamwe igitsindo ca kabiri cinjwa n'uwitwa Keve Hakizimana Batazira Dambo no Dambo rero yari umukinya komeye cyane gose yigeze kwinira imigwi wa Vitalo Atletico Olympique ndetse yarigeze no gukina mu gihugu ca Africa y'Epfo mu mugwi wa Jomo Cosmos nibagiye ku rundi ruhande umugwi ku igitsindo cy'umugwi wa Buja City cinjijwe n'uwitwa Bigirimana Zuhair umwaka uheze yahora kinira umugwi wa Aigle Noir wari Makamba reka dukurikire ingene ibitsindo vyinjiye hama duce tugaruka turabe urundi rukino. Primus League.
urundi rukino hariya ni hariya imuyinga rero aho umugwi wa Olympique Star waraye utsinzwe n'umugwi wa Top Junior yaraye itangaje rero abakunzi b'inkino bahahano iwacu mu Burundi mu gutsinda umugwi wa Olympique Star iwabo igitsindo kimwe kubusa, igitsindo cinjijwe n'uwitwa Elia Christophe Mweze ku munota wa 80 urukino. Reka dukurikire ngene kino gitsindo cinjiye cy'umugwi wa Top Junior hama duce tugaruka turabe urundi rukino. Urundi rukino rero hariya imuyinga umugwi wa Atletico Niyoil inyuma yo kumara indwi zigera kuri 8 utakaza waraye rero utsinda urukino rugira kabiri muri Primus League. Urukino rw'indwabaye urukino rw'indwi igira 10 aho waraye gubahuje na Magara Young Boys aho ari umugwi wa Atletico Niyoil Academy waraye usinze umugwi wa Magara Young Boys ibisindo 2-1. Igisindo ca mbere cy'umugwi wa Atletico Niyoil cinjijwe n'uwitwa Claude kuri penalty ku munota wa 15. Igisindo ca kabiri cinjijwe n'uwitwa Cesar mugihe igisindo cy'umugwi wa Magara Young Boys cinjijwe n'uwitwa Jean Claude ku munota wa 12. Jean Claude Batazira Musauza. Reka rero dukurikire bino bitsindo hama tugaruke turabe izindi nkino zakurikiye. Urundi rukino rwakurikiye n'urukino rero n'urundi rukino rwakinywe n'urukino rwahuje umugwi wa Bumamuru Football Club hariya mu Cibitoki wakiriye umugwi wa Message Ngozi gushika ubu Message Ngozi iguma itakaza aho yarayitsinzwe n'umugwi wa Bumamuru igisindo kimwe kubusa, igisindo ciza cyane rwose cy'umukinyi yahoze akinira umugwi Segura Gihugu intamba mu rugamba Shassir Nayimana. Igisindo yinjije n'ukuguru kubuwafu, igisindo ciza cyane rwose, igisindo kibereye ijisho. Reka dukurikire kino gisindo hama duce tugaruka turabe urundi rukino rwahuje umugwi wa Kayanza United hamwe n'umugwi wa Vitalo Football Club. Urundi rukino rero n'urukino rwahuje umugwi wa Kayanza United aho yari yakiriye umugwi wa Vitalo hariya mu Kayanza aho ino migwi umugwi wa Vitalo Football Club wavuye utahukanye insinzi ibisindo 2-1. Ibisindo rero 2 by'umugwi wa Vitalo vyinjijwe n'uwitwa Bosco hamwe na Jean Nayimana Jean Kizigeza mugihe igisindo cy'umugwi wa Kayanza United cinjijwe n'uwitwa Saidi rero de Saidi aho zakinira umugwi wa Musongati. Reka dukurikire bino bisindo hama tugaruke turabe urundi rukino.
urundi rukino rero rwakinywe n'urukino rero rwahuje umugwi wa Musongati Football Club hamwe n'umugwi wa Aigle Noir, aho uno mugwi wa Aigle Noir wahagaritse umugwi wa Musongati gutyo birangira ari ibitsindo 2-2. Reka dukurikire bino bitsindo, ariko ni ibitsindo rero bimeze neza. Ibitsindo bibiri vy'umugwi wa Musongati vyinjijwe n'uwitwa Halid Selemani hamwe na Kesi Jordan, hanyuma mu gihe ibitsindo vya Aigle Noir vyinjijwe n'uwitwa Kagabo Samir hamwe na Butoye. Reka dukurikire bino bitsindo hama tugaruke tubaseze. Ivyo rero nivyo bisindo vyinjiye rero mu ndwi igira 10 ya Primus League. Reka rero bashimire mwese mwashoboye kudukurikira muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaga kuko yifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bitandukanye bica kuri Indundi TV.